Kamis 4 Februari 2021 pukul 9 pagi akan dilakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Bapak Surya. Selamat pagi Bapak, perkenalkan diri saya Peratoni. Apakah ini benar dengan Bapak Surya? Benar. Boleh saya bilangnya Pak? Ya Mas. Ima Desita Suryawan ya Pak ya. Ya Mas. Baik Pak, di sini nama saya Tony. Hari ini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada kepada Bapak dan juga mengajarkan batuk efektif kepada Bapak yang bertujuan untuk membantu mengencarkan dahak Bapak dan juga membantu pernapasan Bapak agar tidak ada sesak napas ya Pak. Ya. Di sini saya membutuhkan waktu 5-7 menit sebelum saya melakukan tindakan. Ada yang ingin Bapak tanyakan? Ya ada Mas. Baik Bapak, jika tidak ada saya siapkan alat dulu ya Pak ya. Ya Mas. Saya cuci tangan. Saya gunakan handscoon dulu ya Pak. Jadi baik Bapak, di sini saya akan auskultasi atau mendengarkan dulu terlebih dahulu di mana yang ada penumpukan sputum atau dahak ya Pak di bagian dada Bapak. Sini saya menggunakan stetoskop ya Pak. Misi ya Pak. Saya cek dulu ya Pak. Saya cek juga dari bagian belakangnya ya Pak. Siap Pak. Sudah Pak. Jadi baik Bapak, di sini untuk sputumnya ini berada di bagian dada kiri Bapak ya Pak. Nanti saya akan melakukan fisioterapi dada dan juga batuk efektif agar sputumnya keluar ya Pak. Sebelumnya Bapak boleh minum air hangat dulu ya Pak. Ini Pak, saya bantu. Sudah ya Pak. Baik Pak, di sini saya akan melakukan tepukan di bagian punggung dan bagian dada Bapak serta akan memberikan getaran atau vibrasi ya Pak. Saya pasangkan handuk dulu ya Pak ya di bagian punggung Bapak terlebih dahulu. Isi ya Pak. Siap Pak. Bapak, di sini saya akan melakukan tepukan ya Pak ya di punggung Bapak ya. Siap Pak. Ini kita lakukan tepukan selama 3-5 menit ya Pak. Baik, sudah 5 menit. Selanjutnya saya akan melakukan vibrasi atau penggetaran ya Pak. Baik, sudah ya Pak. Selanjutnya saya lanjutkan di bagian depan ya Pak. Akan untuk bersandar kembali. Siap Pak. Seperti yang tadi ya Pak ya, saya tepukan dulu terlebih dahulu selama 3-5 menit. Baik, sudah 3-5 menit. Sekarang saya akan melakukan vibrasi ya Pak. Baik, sudah. Saya angkat dulu handuknya ya Pak. Saya simpan dulu handuknya. Bapak kembali pada posisi semula. Baik Pak, selanjutnya di sini saya akan mengajarkan Bapak batuk efektif ya Pak. Nah, di sini saya memasang perlak dulu ya Pak. Ini untuk perlaknya dan ini untuk
mangkok atau tempat untuk jika sputum Bapak keluar, Bapak bisa mengeluarkannya di sini. Saya simpan di sini. Baik Pak, untuk cara mengeluarkan ini sputumnya ini dengan melakukan batuk efektif ya Pak. Itu yang pertama itu kita lakukan napas dalam ya Pak. Sebelumnya, apakah Bapak mengerti apa itu napas dalam? Belum Mas. Baik Pak, nanti saya ajarkan untuk napas dalam. Itu yang pertama itu kita tarik napas melalui hidung, tahan 3 detik, kemudian kita hembuskan lewat mulut. Nanti saya contohkan ya Pak ya, kayak begini ya Pak. Tarik napas, hembuskan lewat mulut, gitu ya Pak ya. Nanti ini dilakukan selama 3 kali napas. Pada saat kali yang ketiga Bapak, dalam hitungan ketiga Bapak langsung melakukan batuk secara spontan ya Pak, agar dahaknya langsung keluar ya Pak. Ya, Apakah Bapak sudah mengerti? mengerti Mas. Baik Pak, bisa dilakukan Pak. Nanti saya pegang sputumnya lebih dekat lagi ya Pak. Iya. Baik Bapak, di sini kita akan lakukan batuk efektif ya Pak ya. Nanti Bapak tarik nafas dalam ya Pak ya, yang seperti yang saya jelaskan tadi. Nanti dalam hitungan ketiga Bapak hembuskan nafas ya Pak ya. Bisa kita mulai? Iya Mas. Ayo Pak, silakan tarik nafas. 1, 2, hembuskan. Silakan tarik lagi Pak. 1, 2, 3, hembuskan. Silakan tarik lagi nafas Pak. 1, 2, 3. Ya, ini baik Bapak, ini untuk dahaknya sudah keluar ya Pak ya. Untuk dahaknya ini berwarna kuning agak kental ya Pak ya. Nah, saya simpan dulu ya Pak ya. Pak, saya rapikan dulu perlaknya. Sini saya sudah selesai mengajarkan Bapak untuk fisioterapi dada dan juga batuk efektif ya Pak ya. Saya rapikan alat dulu ya Pak. Oh ya Pak, Bapak silakan untuk minum air hangat terlebih dahulu ya Pak ya. Siap Pak. Oke. Jadi baik Bapak, di sini saya sudah selesai melakukan fisioterapi dada dan juga melakukan batuk efektif kepada Bapak. Bagaimana perasaan Bapak pada saat saya melakukan tindakan? Sudah tidak merasakan sesak lagi ya Mas. Sudah tidak merasakan sesak lagi ya Pak ya. Baik Bapak. Sebelum saya kembali ke ruang perawat, apakah Bapak ada pertanyaan? Tidak ada Mas. Baik Bapak, jika tidak ada, nanti 1 atau 2 jam lagi saya akan kembali di sini untuk melakukan pemeriksaan tanda-tanda vital kepada Bapak. Kalau begitu ya Bapak, saya permisi, selamat pagi. Pagi. Dokumentasi Kamis 4 Februari 2021 pukul 9 pagi telah dilakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Bapak Surya dengan DS. Pasien mengatakan sudah lega karena tidak merasakan sesak napas lagi pada saat dilakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Untuk DO-nya itu tampak sputum yang keluar. Pasien itu berwarna kuning kental. Nama perawat tanda tangan.